Una de la tarde con 53 minutos y se siguen registrando emergencias derivado de las lluvias. La Corred ha informado lo siguiente, que en Huehuetenango, a través de las unidades, se realizó una evaluación de daños y análisis de necesidades en una vivienda afectada por inundaciones registradas en Cantón Arroyo, El Pajarito, San Indolfo, Iztahuacán, Huehuetenango. También queremos mencionar que en Quiché la saturación de suelo generó un derrumbe en el kilómetro 197 Caserío Cacahuex, Zacapulas, Quiché. Acciones de respuesta son coordinadas por instituciones que integran la Conred. También queremos mencionar que a unos cuantos kilómetros de ese lugar se ha registrado un derrumbe en el kilómetro 198 de la RN15, Caserío Cacahuex, Zacapulas, Quiché. Las autoridades se encuentran en el lugar para poder coordinar los trabajos de limpieza y despejar la vía lo antes posible.